Pemerintah Timor-Leste dan Uni Eropa secara resmi menandatangani perjanjian pembiayaan senilai 12 juta euro untuk mendukung reformasi manajemen keuangan publik dan percepatan transformasi digital di Timor-Leste. Proyek yang dinamakan Kemitraan untuk Manajemen Keuangan Publik dan Transisi Digital di Timor-Leste atau PADI-TL menjadi tonggak penting dalam upaya modernisasi sistem tata kelola dan pelayanan publik di Timor-Leste yang ditandatangani langsung oleh Duta Besar Uni Eropa untuk Timor-Leste, Marc Fiedrich, dan Menteri Keuangan Santina Cardoso di Auditorium Kay Rala Xanana Gusmão, Kementerian Keuangan, Senin ini. Ohin hanesan ita-boot sira hatene katak Ministério das Finanças, em nome do governo, asina akordu kooperasaun hamutuk ho ita-nia embaixadór husi União Europeia, ho apoiu ne'ebé maka ita bolu grant, por volta de 12 milhões euro, ne'ebé maka fahe 9 milhões euro ba jestaun finansas públika. Jestaun finansas públika não quer dizer katak ohin ita-boot sira rona ha'u-nia diskursu no señór embaixadór nian, la'ós de'it ba Ministério das Finanças, mas ko'alia kona-ba oinsá ita ko'alia ho Ministério Administrasaun Estatál, ko'alia ho Komisaun Funsaun Públika, TIC Timor, Ministériu Transporte e Komunikasaun, ho entidade barak ne'ebé maka atu mós iha 3 milhões ida fali seluk ne'e ba tranzisaun ba dijitalizasaun nian. Entaun, asina tuir akordu ne'e atu bele bolu fila fali oinsá Ministériu Finansas nia parte reforma bele asegura katak jestaun finansas públika liuhusi alokasaun orsamentu ho dijitalizasaun ita bele garante katak povu bele hetan duni asesu ne'ebé fasil ba informasaun, la'ós de'it ba informasaun, maibé liuliu ba prestasaun servisu husi públika, husi Estadu nian, liuhusi orsamentu ne'ebé alokadu. Ha'u hanoin intensaun akordu ne'ebé asina ohin, objetivu nia jerál mak ida-ne'e. Kooperasaun ho Timor-Leste iha ámbitu finansas públikas. Ami halo servisu hamutuk ho Ministériu das Finansas, Ministériu da Justisa, Ministériu Administrasaun Estatál, desde tinan barak ona. Maibé agora espesiál katak ami bele halo servisu iha ne'e ho dijitalizasaun. Tanba ema barak iha Timor-Leste sei la iha asesu ba servisu públiku fasil, presiza mai iha Dili, maibé bele katak dalan naruk ba to'o iha ne'e. TL melanjutkan keberhasilan program Public Finance Management Oversight sebelumnya dan memperluas cakupan untuk membangun pemerintah digital yang modern. Fokusnya termasuk penguatan fungsi-fungsi utama manajemen keuangan publik serta peningkatan partisipasi publik dalam penggunaan layanan digital secara aman dan merata. Penandatanganan perjanjian ini menjadi simbol kolaborasi erat antara Timor-Leste dan Uni Eropa, serta komitmen bersama untuk membangun tata kelola yang lebih baik dan sistem layanan publik yang modern, adil, dan berdaya saing.